yamara guhuza ingingo n'ibyo ngibyo bikamufasha gufata umwanzuro. Ubu rero etape y'impapuro n'ibirego muri za sisiteme byarangiye, bagiye hariya noneho ku rubanza. Manchester City iraregwa ibyaha 115 bivugwa ko iyi kesi iramutse ihamye Manchester City yaba ari imwe muri skandale zikomeye zabayeho mu mateka ya siporo ku isi. Ibyo nabonye batangiye kwandika. Kuki rero uhereye kuri iyo terime ya mbere bavuga ngo kubera iki ari rwo rubanza rw'ikinyejana, kubera iki? Desire bigusabe for ba metre barabyumva cyane cyane abize sports law barabyumva cyane kuba ufite ibzuregwa 110 ibyo ukekwaho 115, urumva ugahangana nabyo kugeza ku rwego rwaho umuntu asigara ari umwe. Urumva iyo process umuntu yagukekaho 5 yagukekaho 10, ibyo wagenda ugashaka ingingo ukaganira. Dore ngibi bya 10 na 2017 na 2018 amakuru ajya arebana n'imari, urumva arebana n'imari muri iriya myaka. Uriya ni sezo zingahe Jarike? 10. Sezo 10 inshuro 14. Manchester City ntabwo yatanze amakuru y'ukuri ku mafaranga ihemba abakinnyi n'abatoza bayo hagati ya 2009 na 2018. Same sezo 10. Sezo 10. Urumva? Inshuro 5 Manchester City irashinjwa kunanirwa gukurikiza amategeko ya UEFA ajyanye na financial fair play hagati ya 2013 na 2018. Sezo 6. Inshuro 7 Manchester City irashinjwa kwica amategeko ajyanye na Premier League Sustainability Profit and Sustainability Rule hagati ya 2015 na 2018. Inshuro 35 nkana Manchester City yanze korohereza abakoraga igenzuzi. Nagara kuborohereza, yanze kwakira. Ngo nukuborohera ngo bakore nyine mu kazi kabo. Kwakira abakoraga investigation iperereza kuri ibi byaha n'ibi bikorwa byose Manchester City ikekwaho yaba yarakoze. Ibi byose rero nibyo bibyara ibyaha 115. Muri bira byose ubikize hariya Jarike nk'imbere y'urukiko urwari rwo rwose. Ibyaba bikomeye ni ibihe? Ibizatwara umwanya ni ibihe uko bireba hariya? Ibizatwara umwanya cyangwa se ibikomeye ni ibibanza. Urakoze. Ibikomeye ni ibibanza. Uzi igikomeye imbere y'urukiko? Uzi ikintu nabonyemo muri no nkuru cyananyeretse ko bikomeye ibi bintu Manchester City hari ukuntu numvaga yuko ikipe zishobora kuba ziri kuyigendaho cyangwa n'abandi bantu ku rundi ruhande, kuko usubiyemo muri detail ari n'ibyo yagiye iregwa mbere yagiye inireguraho yefurika ko igeze kuyihagarika imyaka 2 muri 2021 itemerewe kugura abakinnyi no kwitabira amarushanwa ku mugabane w'Iburayi, iza kujurira natsinda. Hari ukuntu nabaga numva ko ibi bintu bidakomeye, ariko Jado kuva Premier League yatangira iperereza kuri Manchester City, kuba Manchester City mu kwezi kwa kabiri imbere y'uko ibi byaha byose bijya hanze 115 yaranze korohereza abantu bo muri Premier League. Urakoze. Bijyane mu ngenge ko ishobora kuba ari amakosa ifitemo muri ibi byose urimo bureba hariya Jarike. Urumva igikomeye imbere y'umucamanza na mbere yo kwinjira mu bindi ni iki cyanyuma? Niho hantu nagiriye impungenge. Urumva kwanga korohereza inzego zibifitiye ububasha gukora akazi kazo nicyo gikomeye kurenza ibindi. Ni urubanza rukomeye. Uri kurabisoma bikaza kwiri hejuru y'amategeko. Ni urubanza rukomeye, ni urubanza ruraza kumara ibyumweru 10 nkuko byandikwa, aho urubanza rugomba kubera hagizwe ibanga. Ntabwo bashaka yuko abanyamakuru bashobora kuba bahaza kuba bakurikira bakaba babangamira ugenda neza ryarwo. Hagizwe ibanga ruzamara ibyumweru 10, bikaba byitezwe yuko mu ntangiriro za 2025 nibwo ibyavuye muri uku kumva impande zombi umwanzuro uzafatwa ukajya hagaragara.
tukamenya niba Manchester City iragirwa abere, niba Manchester City irahanwa n'ibi byaha byayiviramo ibihano bikomeye, harimo igihano gikomeye kuruta ibindi navuga ko gishobora kuba yahura nacyo Manchester City, ni ukuba yakurwa muri Premier League igashyirwa mu bindi byiciro byo hasi, bikaba byanarengaho ikamburwa imidende yatwaye muri iyi myaka. Nicyo kibanza ariko icyo nicyo kibanza, ubanza kwamburwa imidende hanyuma ugashyirwa mu bisheke. Bavuga rero yaba ari skandale ku mupira w'Abongereza. Yaba ari skandale ku mupira w'Abongereza, iperereza ryakozwe mu byumweru 132. Ibyo bwabyo urabyumva, imyaka 2 n'imisago. Urubanza ruzatwara ibyumweru 10 nkuko wari uri mu bivuga ahangaha. Urubanza rurimo abavoka 48 ku ruhande rwa Premier League n'abavoka bashobora kuba bagera ku 103 ku ruhande rwa Manchester City. Urumva ni urubanza biteganyijwe ko ruzakora kuri federasiyo 3. Urumva federasiyo ya Espagne, federasiyo y'Abafaransa hari aho izagaruka muri ruriya rubanza aho runakomerera. Urubanza ndengamigabane kubera ko ruzasatira Major League Soccer, ruzafata City Football Group. Yego. City Football Group ifite amakipe 13. Thank you. Ikomeye kuruta izindi ni Manchester City, ariko migabane 5 yose y'isi. Yego. City Football Group hose urubanza rushobora guteranya, rushobora kugonganisha diplomasi hagati y'ibihugu bitatu. Bibiri nibyo bigoranye kuruta ibindi, Abongereza na Emirates Arabs Unis, kuko City Manchester City ni ya City Football Group. City Football Group ni abanya Emirates. Uyu yiyobora Sheikh Mansour ni umuvandimwe wa perezida w'igihugu cya United Arab Emirates. Ni umuvandimwe we. Bavuga yuko United Emirates hariya Abu Dhabi, ni nabo buriya na Dubai niho iba hariya. Abu Dhabi n'umwari ukomeye cyane w'Ubwongereza muri kariya gace k'ikigobe cya hariya. Bakavuga bati byagenda bite ku mubano wa Emirates Arabs Unis na leta y'Ubwongereza mu gihe amafaranga yose Sheikh Mansour ashoye mu kuvugurura mu kubaka Manchester City no kuvugurura umujyi wa Manchester, byakubitwa hasi bikavugwa yuko hari amategeko nkana bagiye barengaho. Ngicyo ibyo byose bikizamura, niyo mpamvu rwiswe urubanza rw'ikinyejana.